Maintenant, belle Hippolyta, notre heure nuptiale s'avance à grands pas. Dans 4 jours paraîtra la nouvelle lune. Mais quelle est lente à mourir, cette vieille lune. 4 jours seront vite engloutis dans la nuit, et 4 nuits feront vite passer le temps en rêve. Alors la lune contemplera la nuit de nos noces. Va, Philostrate, entraîne aux réjouissances la jeunesse d'Athènes et prépare la fête. Pour nos noces, réveille l'esprit vif et impertinent du rire. Hippolyta, c'est avec mon épée que j'ai conquis ton amour, mais je veux t'épouser sur d'autres musiques, au milieu des cortèges, des masques et des plaisirs. Heureux soit Thésée, notre illustre duc. Merci, noble aîné. Quelle nouvelle avez-vous à m'annoncer? Je viens me plaindre de mon enfant, de ma fille, Hermia. Démétrius, avance. Mon noble seigneur, ce jeune homme a mon consentement pour l'épouser. Avance aussi, Lysandre. Et celui-ci, mon gracieux duc, a ensorcelé le cœur de mon enfant. Oui, toi, Lysandre, tu as chanté à sa fenêtre, au clair de lune, d'une voix douce, des vers d'amour trompeurs. Et tu as séduit son imagination, avec des bracelets de cheveux, des bagues et des bijoux. Par tes ruses, tu as volé le cœur de ma fille, et fait d'une enfant obéissante une insupportable révoltée. Mon gracieux duc, si Hermia refuse ici, devant vous, d'épouser Démétrius, je revendique l'ancienne loi d'Athènes. Puisqu'elle m'appartient, je peux disposer d'elle pour la livrer à ce gentilhomme, ou comme le prévoit formellement la loi, à la mort. Réfléchissez, votre mère doit être obéie. Démétrius est un digne gentilhomme. Lysandre aussi. Oui, mais comme il n'a pas l'accord de votre mère, c'est l'autre qui est le plus digne. J'aimerais que ma mère regarde avec mes yeux. C'est plutôt à vous de voir avec les siens. Votre grâce, pardonnez ma franchise. Je ne sais quelle puissance me rend si hardi, car d'ordinaire je suis pudique. Mais si je refuse Démétrius, que peut-il m'arriver de pire? De mourir, ou de renoncer pour toujours à la société des hommes dans un couvent. Ainsi, belle Hermia, interrogez bien vos désirs. Pourrez-vous, si vous résistez au choix de votre mère, supporter l'habit d'une nonne et vivre à jamais recluse à l'ombre d'un cloître? L'épine sèche et solitaire est moins heureuse que la rose qui s'ouvre au monde. Je préfère me dessécher et mourir, mon seigneur, plutôt que d'épouser cet homme que je repousse. Prenez le temps de réfléchir. Attendez le jour de mes noces avec ma bien-aimée. Ce jour-là, si vous désobéissez à votre mère, préparez-vous à mourir, ou bien à épouser Démétrius comme il le désire, ou enfin à faire vœu à jamais d'austérité et de chasteté dans un couvent. C'est douce Hermia. Et toi, Lysandre, abandonne tes folles prétentions devant mon droit indiscutable. Tu as l'amour de sa mère, Démétrius. Épouse-la et laisse-moi celui d'Hermia. Insolent Lysandre, Hermia est ma fille, et tous les droits que j'ai sur elle, je les donne à Démétrius. Monseigneur, je suis d'aussi bonne famille que Démétrius, aussi riche que lui. Mon amour est plus grand que le sien, et par-dessus tout, je suis aimé d'Hermia. Pourquoi ne ferais-je pas valoir mes droits? Et Démétrius, je l'affirme, a séduit la douce Héléna. Et Héléna, elle, adore à la folie cet homme dépravé et inconstant. Ah, c'est vrai que je l'ai entendu dire. Venez, Démétrius, et vous aussi, noble aiglet, je dois m'entretenir avec vous. Quant à vous, Hermia, n'oubliez pas le choix de votre mère, sinon telle est la loi d'Athènes, le couvent ou la mort. Venez, mon Hippolyta. Mais qu'avez-vous? Vous semblez troublé. Aiglet et Démétrius, suivez-nous. Mon amour, pourquoi tes joues sont-elles si pâles? Pourquoi sur toi les roses sonnent-elles si vite? C'est peut-être faute de pluie, mais mes larmes pourraient bien les noyer. Hélas, tous les livres que j'ai lus et toutes les chansons racontent que l'amour n'a jamais eu un coup facile. Mais écoute-moi, Hermia. J'ai une tante, riche, veuve et sans enfant. Elle habite à 7 lieues d'Athènes et me considère comme son fils. Là-bas, je pourrais t'épouser sans craindre la loi d'Athènes. Si tu m'aimes, demain soir, échappe-toi de la maison de ta mère. Et dans la forêt, là où je te rencontrais avec Héléna pour la fête de mai, je t'attendrai. J'y serai, mon amour, je te le jure, par tous les cœurs percés de la flèche de Cupidon. Amour, tiens ta promesse. Et regarde, voici Héléna. Bonjour, belle Héléna. Où vas-tu ainsi? Belle, dis-tu? Non, ne dis pas belle. C'est toi la belle qui aime Démétrius. Heureuse belle, si je pouvais donner le monde entier contre cette beauté, l'amour de Démétrius.
je le ferai sans hésiter. Oh, apprends-moi les secrets de ces charmes avec lesquels tu tiens Démétrius. Mais je lui fais les gros yeux, il m'aime encore mieux. Ah, si je pouvais apprendre de tes yeux ce regard souriant. Mais je l'insulte, il répond qu'il m'adore. Si mes prières pouvaient provoquer la même passion. Mais plus je le hais, plus il me court après. Plus je l'aime, plus il me fuit. S'il est fou, Helena, ce n'est pas de ma faute. Non, c'est seulement ta séduction qui a moins fait défaut. Garde espoir. Démétrius ne verra bientôt plus mon visage. Lysandre et moi, nous allons fuir cette ville. Avant que je le rencontre, Athènes était pour moi un paradis. Mais Lysandre m'a ensorcelée, et maintenant c'est un enfer. Helena, garde notre secret. Demain, à la tombée de la nuit, dans l'ombre du soir, qui de tout temps protège la fuite des amants, nous allons partir. Tu te souviens de ce bois où toi et moi nous venions nous raconter nos secrets? C'est là notre rendez-vous. Nous partons à la découverte d'un nouveau monde. Adieu mon ami d'enfance. Pense à nous, et que la chance t'accorde Démétrius. Lysandre, il faut partir. Tes yeux et tes lèvres vont me manquer d'ici à demain minuit. Je serai au rendez-vous, mon Hermia. Adieu, Helena, et que Démétrius t'adore autant que tu l'adores. Comme certains sont plus heureux que d'autres, on pense dans Athènes que je suis aussi belle qu'elle. Mais à quoi bon, si Démétrius ne le pense pas et ne voit pas ce que d'autres voient? Il soupire pour les yeux d'Hermia, pendant que moi je suis en extase devant lui. Nous délirons tous les deux. Pourtant, avant de voir Hermia, Démétrius jurait qu'il était à moi. C'était une pluie de serments. Mais dès que la chaleur d'Hermia l'a touché, adieu la pluie, évaporer les serments. Je vais lui révéler la fuite de sa belle Hermia pour qu'il aille dans le bois la chercher. S'il me remercie, j'aurai ma récompense. Une petite pièce d'or sur mon chagrin, et au moins je le verrai à l'aller et au retour. Toute la troupe est-elle ici? Oui, mais du ferait mieux d'appeler tout le monde, l'un après l'autre, en suivant le papier. Voici la liste de tous ceux qu'Athènes a jugé dignes de jouer notre interlude devant le duc et la duchesse le soir de leur noces. Avant, mon vieux Quince, dis-nous de quoi traite la pièce. Après, tu liras le nom des acteurs. Comme ça, nous arriverons à quelque chose. Eh bien, notre pièce, c'est... La très lamentable comédie et la très cruelle mort de Pyrame et Thisbé. Une très belle œuvre, je vous assure, et drôle en plus. Maintenant, mon cher Quince, appelle tes acteurs en suivant la liste. Alors, messieurs, au travail. Comment ça, messieurs? Il n'y a pas de rôle pour nous? Mais ça ne va pas du tout? Ah non, pas du tout. Pourquoi croyez-vous que nous sommes là? Nous aussi, nous voulons jouer devant le duc et la duchesse. Voyons, mesdames, vous savez bien que les femmes n'ont pas leur place sur un théâtre. Que deviendrait-on si elles se mettaient à se farder et à monter sur scène? Et pourquoi ne pourrions-nous pas jouer, nous aussi? Je suis sûre que nous saurions nous débrouiller mieux que vous. Après tout, est-ce que nous ne passons pas notre temps à vous tromper et à vous mentir? N'avons-nous pas l'habitude de vous jouer la Dis comédie? donc, ma femme, surveille un peu ta langue. Et toi, Mistress Quince, tiens-te donc à ta place. Bon, les hommes, répondez quand je vous appelle. Nick Bottom, le tisserand. Présent. Dis-moi quel est mon rôle et continue. Toi, Bottom, tu joueras Pyrame. C'est quoi Pyrame? Un amoureux ou un tyran? Pyrame est un amoureux qui se tue très galamment par amour. Ah! Pour ça, il faut des pleurs. Si je me mets public, prends garde à tes yeux. Je vais soulever des orages. Je vais gémir comme il faut. Appelle tes autres acteurs. Pourtant, les tyrans, c'est ma spécialité. Les rocs rugissants, les chocs fracassants feront sauter les gonds des portes des prisons. Le char de Phoebus
fera nos destinées bizarres. Voilà, du sublime. Ça, c'était le doux d'Hercule, le digne du tyran. Mon nœud amoureux sera beaucoup plus larmoyant. Bon. Francis Flûte, raccommodeur de soufflet. Présent, Peter Queens. Toi, Flûte, tu joueras Tisbé. C'est quoi Tisbé? Un chevalier errant? C'est la dame dont Pyrrha. Ah non, vraiment. Fais pas jouer le rôle d'une femme. Qui la barbe qui pousse. Ça ne fait rien. Tu seras maquillé et tu pourras prendre une petite voix fluette. Eh, si je peux cacher mon visage, laissez-moi jouer aussi Tisbé. Je prendrai une voix monstrueusement petite. Tisbé! Tisbé! Pyram! Mais là, mon Pyram! Je suis ta Tisbé, chérie! Non! Non! Tu joueras Pyram. Et toi, Flûte, tu joueras Tisbé. C'est bon, continue. Et moi, je jouerai le père de Tisbé. Et toi, Snug, le menuisier, tu joueras le rôle du lion. Hein. Et voilà une pièce, j'espère, bien dissimulée. Je persiste à dire que ce serait beaucoup mieux avec des femmes. Oui, vraiment. Elle va être jolie, notre Tisbé. Avec de la barbe au menton. Et pourquoi pas un pantalon, Un lorgnon. et un gilet à boutons. Allons, mesdames, voici la liste des costumes et accessoires qu'il faut que vous nous procuriez. Ah tiens, pour la couture, on a bien besoin de service. Les femmes à la peine et les hommes sur la scène. Oui, les femmes en rade et les hommes sur l'estrade. Queens, as-tu le rôle du lion par écrit? Si tu peux, donne-le-moi tout de suite. Je suis lent à apprendre. Tu peux improviser, il n'y a qu'à rugir. Ah, laissez-moi jouer aussi le lion! Je rugirai si bien qu'ils vont se régaler de m'entendre. Je rugirai si bien que ça fera dire au duc bis bis qu'encore il rugisse. Non, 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 non! En rugissant trop férocement, tu pourrais effrayer la duchesse et ses dames. Elle pourrait se mettre à crier, et ça, ce sera assez pour nous faire pendre tous! Sainte-Mère, de vous faire pendre tous! Mais je peux adoucir ma voix et rugir aussi gentiment qu'une colombe qui tète. Je vous rugirai ça comme un rossignol. Ah non, tu ne peux jouer que Pyram. Hein. Pyram est un joli garçon, un garçon tout mignon comme on en rencontre les jours d'été, un amour de garçon, un homme très charmant. Donc tu es parfait pour ce rôle. Hein. C'est bon, je m'en charge. Messieurs, voici vos rôles. Je vous prie, je vous supplie, je vous implore de les apprendre par cœur pour demain soir. Nous avons rendez-vous au clair de lune, dans la forêt voisine, car dans Athènes, nous serions dépistés par les curieuses, et notre affaire serait dévoilée. Allons, ne vous faites pas pour nous, l'affaire est d'importance. On y sera. Et là, on répétera avec courage l'obscénité. Rendez-vous, chaîne du duc. Ah, ça va, hein, qu'on nous les coupe si on ne vient pas. Oh là, esprit. Où filez-vous si vite? Par les collines, les vallons, à travers ronces, cieux et buissons, nous filons tout autour de la terre, plus vif que la lune en sa sphère. Nous servons la reine des fées. Nous mouillons de rosée les cercles sur le gazon où la nuit elle danse en rond. Nous devons donc chercher ici des gouttes de pluie et suspendre une perle aux ânes à oreille d'âne. Adieu, nous devons partir. Notre reine va bientôt arriver. Notre roi aussi viendra ici ce soir se divertir. Prenons garde que ses yeux ne croisent les yeux de notre reine. Oui,
Oberon est dans une rage épouvantable à cause de cet enfant charmant qu'elle a adopté pour en faire son page. Il est jaloux, il veut qu'elle renvoie le petit garçon. Et chaque fois qu'Oberon la voit, dans la clarté étoilée du ciel de ce bois, éclate la fureur de leur querelle. Mais attendez, ou je me trompe sur votre allure et votre figure, ou vous êtes ces esprits farceurs, ces petites rusées qu'on appelle Pecky la friponne, Sally la polissonne et Justine la maline? N'est-ce pas toi qui effraie les belles villageoises? Toi qui fais souffler en vain la ménagère qui baratte? Toi qui empêche la bière de mousser et qui égarant les voyageurs pleure de rire. C'est bien vous, Pecky la friponne et Sally la polissonne? Et Justine, c'est bien toi? C'est vrai, vous l'avez dit, Nous sommes ces joyeuses rôdeuses de la nuit. nous amusons Oberon. Moi, j'imite très bien. La pouliche coquette avec un hennissement séducteur pour abuser le gros cheval poussif. Moi, parfois, changée en pomme cuite, je me cache dans l'assiette d'une vieille chipie toute rancée et quand elle boit, je me coince au fond de sa gorge. Elle se prend une quinte de tout et crache toute sa soupe sur ses vieux seins pendants et flétris. Quand elle s'assoit pour reprendre son souffle, aussitôt transformé en tabouret, je glisse un pied, 2 pieds, 3 pieds, et voilà ma commère, le cul par terre, les 4 fers en l'air. Cela fait beaucoup rire la compagnie, car nous sommes très drôles. Mais déguerpissez les fées. Voici Oberon. Et voici notre reine. Aïe, les ennuis commencent. Fâcheuse rencontre au clair de lune, l'orgueilleuse Titania. C'est toi, jaloux Oberon? Mes fées, disparaissons. J'ai quitté son lit et sa compagnie. Arrête, folle étourdie. Ne suis-je pas ton seigneur? C'est moi qui devrais être ta dame. Pourquoi es-tu ici? Jamais depuis le début de l'été, nous ne pouvons nous réunir dans un vallon pour chanter nos rondes au sifflement du vent, sans que tu viennes troubler nos jeux par tes querelles. Depuis lors, un cortège de malheurs passe et repasse à la surface de la terre, entraînant dans son sillage hommes, femmes, enfants, animaux, et laissant villes et villages brûlés dans une odeur de troupeaux morts et de blé pourri. C'est de notre discorde continuelle qu'est née cette cascade de malheur. C'est nous qui en sommes les auteurs. Eh bien, corrigez ces erreurs, cela dépend de vous. Pourquoi Titania contrarie Oberon? Je vous demande seulement d'envoyer ce petit page. Calmez vos ardeurs. Renvoyer cet enfant, même pour tout l'empire des fées, jamais. Sa mère me l'a confié. J'élève cet enfant pour l'amour d'elle et pour l'amour d'elle. Je ne le quitterai pas. Combien de temps comptez-vous rester dans ce bois? Peut-être jusqu'aux noces de Thésée. Si vous le voulez, venez danser gentiment dans notre ronde et voir nos fêtes au clair de lune. Sinon, évitez-moi et je vous éviterai. Renvoie ce garçon et j'irai avec toi. Non, pas même pour tout ton royaume. Partons, mes fées. Nous nous fâcherons pour de bon si nous restons. Eh bien, va ton chemin. Tu ne sortiras pas de ce bois sans que je ne sois vengé de cette injure. Venez là, les petits êtres. Allez me chercher cette fleur que les jeunes filles appellent l'amour en attente. Son jus, versé sur des paupières endormies, rend tout homme ou toute femme follement amoureux de la première créature qui vit dans le monde. Allez me chercher cette fleur. Et soyez de retour au plus vite. Nous pouvons nouer une ceinture autour de la Terre en 40 minutes. Dès que j'ai cette fleur, je guette Titania et dès qu'elle s'endort, je le verse sur ses yeux. La première créature qu'elle verra à son réveil, singe, babouin ou macaque curieux, elle le harcèlera d'une envie d'amour. Avant de délivrer ce charme de sa vie, vue, je la forcerai à renvoyer ce petit page. Mais, qui vient là? Je vais me rendre invisible et surprendre leur conversation. Je ne t'aime pas, donc ne me poursuis pas. Où sont Lysandre et la belle Hermia? Je veux tuer l'un, et l'autre me tue. Tu m'as dit qu'il s'était enfui dans ce bois. M'y voici, aux abois dans ce bois, cherchant en vain mon Hermia. J'attends, décampe,
et cesse de me suivre. C'est toi qui m'attires et m'a en cœur dur. Perds ton pouvoir d'attirer et je n'aurai plus le pouvoir de te suivre. Est-ce moi qui t'encourage? Est-ce moi qui te charme? Au contraire, je te dis franchement, je ne t'aime pas et ne peux pas t'aimer. Et moi je t'aime encore plus. Je suis ton espagnol. Plus tu me bats, plus je te lèche les pieds. Traite-moi seulement comme ton espagnol. Repousse-moi, frappe-moi, méprise-moi, mais laisse-moi m'en te suivre. N'excite pas trop la haine en moi. Je suis malade quand je te vois. Et moi je suis malade quand je ne te vois pas. Je vais m'enfuir loin de toi et te laisser à la merci des bêtes féroces. La plus féroce n'a pas un cœur plus dur que toi. Pars si tu veux, et nous jouerons l'histoire à l'envers. Apollon fut Daphné qui lui donne la chasse. La tendre biche se jette sur le tigre. Je ne veux plus t'entendre, lâche-moi. Si tu me suis, sois sûr que je te ferai gémir d'être venu dans ce bois. Hélas, partout tu me fais gémir. Au temple, à la ville, à la campagne, à Démétrius. Je vais te suivre et faire un ciel de mon enfer en mourant de cette main que j'adore. Porte-toi bien, beauté. Avant qu'il ait quitté ce bois, c'est toi qui le fuiras et lui qui te courra après. Ah, voici mes messagères. Eh bien, folles amies, quel désordre règne dans ce bosquet hanté? Avez-vous la fleur? La voici. La voilà. Donne, je te prie. Je connais un endroit, un talus de primes d'herbe de violette pensive, où Titania aime s'endormir. Je vais faire couler le sucre de cette plante sur ses paupières et inspirer à cette reine d'horribles caprices. Vous, prenez-en un peu et cherchez dans ce bois. Une charmante fille d'Athènes est amoureuse d'un jeune dédaigneux. Trouvez-la et frottez les yeux du garçon. Mais arrangez-vous bien. Le premier objet qu'il verra à son réveil doit être cette fille. Vous reconnaîtrez l'homme à ses habits athéniens. Et faites cela avec soin. Il doit être encore plus dépris d'elle qu'elle ne l'était de lui. Et venez me rejoindre avant le chant du coq. À vos ordres, monseigneur. Soyez tranquille. Allons, mes filles. À présent, une ronde et une chanson. Chantez pour m'endormir, puis allez au travail et laissez-moi me reposer. Vous, serpent moucheté à langue double, hérisson épineux, ne venez pas. Triton, Orvet, n'infligez aucun trouble. De la reine des fées, n'approchez pas. Faucheux à longue patte, allez-vous-en. Limace ouvert, ne soyez pas malfaisants. Notre reine dort. Éloignez-nous maintenant. À ton réveil, ce que tu verras, aussitôt tu l'adoreras. Ours ou tigre ou léopard, sanglier ou singe bâtard, à ton réveil, sois folle de lui, même si c'est un monstre aussi. Mon amour, tu es épuisé d'errer dans ce bois. Et à vrai dire, j'ai perdu notre chemin. Reposons-nous ici et attendons la chaleur du jour. Je le veux bien. Cherche-toi un lit. Moi, je vais poser ma tête ici. Le même gazon va nous servir d'oreiller. Un seul amour, un seul lit, deux âmes et une même promesse. Non, Lisan. Pour l'amour de moi, mon amour, ne t'allonge pas si près de moi.
Oh ma douce, comprends bien ma pensée innocente. Je voulais dire que ton cœur est si bien lié au mien, que tous deux ne font qu'un. Ne me refuse pas une place auprès de toi. En me serrant, Hermia, je ne romps pas mon serment. Lysandre joue joliment avec les mots. Mais, mon tendre ami, au nom de l'amour et des convenances, allonge-toi un peu plus loin. Il convient de mettre quelques distances entre un jeune homme vertueux et une jeune fille. Écarte-toi donc. Et bonne nuit. Que ton amour ne change pas jusqu'à la fin de ta vie. Amen. À cette belle prière, je dis Amen. Voici mon lit. Que le sommeil t'apporte ses bienfaits. Et que la moitié de ce vœu ferme tes yeux. Nous avons couru toute la forêt sans trouver aucun Athénien pour tester le pouvoir qu'a cette fleur d'inspirer l'amour. Nuit et silence. Mais nous le tenons. Il porte un costume d'Athènes. Le voilà, le dédaigneux dont a parlé notre maître. Et voici la pauvre fille, méprisée, tout endormie sur le sol humide et sale. Jolie créature. Elle n'a pas osé se coucher près de ce sans-amour, ce bourreau des cœurs. Eh bien, malotru sur tes yeux, nous répandrons un charme impérieux. Puisse l'amour à ton réveil te priver de tout sommeil. Dès notre départ, réveille-toi, nous rejoignons, obéirons notre roi. Arrête, même pour me tuer, gentil Démétrius. Va-t'en, je t'ordonne. Ne me harcèle plus. Oh, je t'en prie, ne me laisse pas dans le noir. Reste là, tes risques et périls. Moi, je veux partir seul. Oh, cette poursuite m'a essoufflée. Plus je le supplie, moi, il me fait grâce. Je dois être laide comme un ours. Les bêtes se sauvent de frayeur devant moi. Ne soyons pas étonnés si Démétrius me fuit comme un monstre. Mais qui est là? Lysandre? À même le sol? Mort ou endormi? Je ne vois ni sang ni blessure. Lysandre, si tu vis, cher ami, réveille-toi. Je me jetterai au feu, mon sucre, mon miel, pour l'amour de toi. Transparente, Helena, magie de la nature. À travers ton sein, je vois ton cœur. Où est Démétrius? Prononcer son nom abject me donne des envies de meurtre. Ne dis pas ça, Lysandre, ne dis pas ça. Quelle importance qu'il aime ton Hermia, Dieu. Quelle importance, Hermia t'aime toujours, sois content. Content avec Hermia? Je regrette les heures d'ennui passées auprès d'elle. Celle que j'aime, c'est Helena, pas Hermia, qui n'échangera un corbeau contre une colombe. Quoi? Que t'ai-je fait pour mériter tant d'ironie? N'est-ce pas assez, jeune homme, n'est-ce pas assez que je ne puisse jamais, non jamais, obtenir un regard tendre de Démétrius? Faut-il encore que tu te moques de mes échecs? Oui, vraiment, tu agis mal en désirant mes faveurs par dérision. Adieu, je t'imaginais plus délicat avec les femmes. Oh, pourquoi faut-il, quand un homme vous repousse, qu'un autre vous insulte? Dieu merci, elle n'a pas vu Hermia. Toi, Hermia, reste là à dormir et ne m'approche plus jamais. Les excès de sucrerie, les nausées, les stupidités auxquelles on a cru deviennent dégoûtantes quand on ouvre les yeux. Que tous te détestent, et surtout moi. Et que toute mon âme rassemble ses forces et son amour pour honorer Helena et la servir. Au secours, Lysandre! Au secours! Arrache le serpent qui rampe sur ma poitrine!
un mot. Oh, où es-tu? Parle si tu m'entends! Au nom de l'amour, parle! Je vais m'évanouir de peur. Non. Tu es parti. Que je meure si je ne te retrouve pas à l'instant! Nous sommes tous là. Pile à l'heure. Pile à l'heure. Voici endroit parfait pour répéter. Ce gazon sera notre scène. Ce buisson nos épines, nos coulisses. Devant le duc et la duchesse, nous jouerons pour de vrai. Alors il faut répéter. Pour de vrai. Peter Queens, que se passe-t-il, mon brave flûte? Je crois qu'il y a des choses dans cette comédie de Pyramitis B qui ne plairont jamais. Il faut bien y réfléchir, messieurs. Un lion parmi les dames, damnation, c'est une chose épouvantable, car le lion est un rapace à plumes redoutables. Parbleu, ça leur fera une peur terrible. Supprimons le lion. Non. On peut tout arranger. Le lion doit se découvrir par lui-même. Mesdames, ou plutôt, belles dames, je vous prie, je vous supplie de ne pas avoir peur, de ne pas trembler, de ne pas flageoler. Si vous venez à l'esprit de crier, c'en serait fini de ma vie. Je suis un homme, comme les hommes qui ne sont pas des lions. Et je ne vais pas vous manger. D'ailleurs, je m'appelle Snug. Bon, faisons comme ça. Mais il reste un problème. Il faut un mur dans la grande salle, car Pyramétis B se parle à travers la fente d'un mur. À ce que dit l'histoire. On ne pourra jamais faire entrer un mur. Qu'est-ce que tu en dis, Bottom? Un acteur doit faire le mur. Avec sur lui du plâtre, de l'argile et de la chaux pour signifier mur. Il n'aura qu'à écarter les doigts comme ça pour que Pyram et Tisbé chuchotent dans le trou. Bon, je jouerai le lion. Toi, Snug, tu souffleras le texte. Répétez vos rôles. Pyram, quand vous aurez fini, entrez dans ce fourré. Et chacun fera de même au moment où c'est son tour. Que font ces braillards balourds si près du berceau de la Reine des Fées? Une pièce se prépare. Nous y serons spectatrices et peut-être aussi actrices à l'occasion. Pyram, Tisbé, avance. Oh, Tisbé! Les fleurs suaves exhalent leurs parfums odieux. Odorants. Leurs parfums odorants. Comme ton haleine, ma Tisbé chérie. Mais écoute, une voix. Reste ici un moment. Et bientôt, près de toi, je serai de retour. Le plus étrange Pyram qu'on ait jamais joué. C'est à ce moment-là que je parle. Bah oui, c'est évident. Il part voir un bruit qu'il a entendu. Et il revient. Tu comprends? Autant blanc comme le lys, aux joues rouges comme la rose sur les glaciers triomphants. Alerte Jouvenceau, fidèle
cela maintenant. C'est votre réponse à Pyram. Vous débitez le texte et les répliques d'un coup. Entrez, Pyram, c'est après cheval intrépide, jamais lassé. Fidèle de leur cheval intrépide, jamais lassé. Je suis des beaux, Tisbé. Vous danserez en rond, petits hommes. Nous allons vous donner la chasse à travers forêts, marais, ronces et buissons. Nous serons tous à dos, fleurs ardents, ours en tête ou cochon. Hennissons aboyants, grognants, grondants, brûlants. Comme ours, cochon ou fer ardent. Mais pourquoi se sauve-t-il ainsi? C'est encore une de leurs blagues pour me faire peur. Hein? Oh Pyram, que tu as changé? Qu'est-ce que je vois sur toi? Qu'est-ce que tu vois? Une tête d'âne comme la tienne, peut-être? Hein? Hein? Dieu te bénisse, Bottom. Dieu te bénisse. Te voilà transformé. Ouais! Je vois leur manigance. Ils essayent de me faire tourner en bourrique pour m'effrayer. Hein? Hein? Mais je ne bougerai pas d'ici. Je vais gambader ce loup en large et chanter pour qu'ils entendent que je n'ai pas peur. Hein? Le merle à la noire, couleur, avec un bec si gai, la grive au champ, c'est du